Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka. Omolwashike oulunde wa hapupala mokati kOvakriste? Ovakriste vahapu ove li moulunde nokave na eenghono okufinda oulunde shaashi ove li va shiiva Kalunga kombada okupitila meendada okulesha oipango omulongo yaKalunga nova leshelwa aishe ya shangwa opo nee ove i fininikila momalutu avo opambelela ve i wanife ngeno. Ova shiiva oulunde mokulesha nomokuuda, opo nee oulunde owe va wilila po. Eshi va lesha nova lombwelwa ve shi ninge, ove li hava hange tave shi ningi. Umwe okwa uda taku ti, Ino vaka, opo nee ta vake. Naumwe okwa uda, Ino hondela, ndele olutu laye otali mu nyenge, ndele ta hondele. Umwe ota tukana, naumwe oku tonde mukwao. Ovanhu ve li ngaha inava longwa ngeno? Ova longwa, ndele ova longwa pambabo, osheshi ove li va longwa efininiko loulunde paendada nomokupopya, ndele inava longwa eenghono defindano. Onghee ove li va findwa nande va shiiva eendada. Muvo kamu na eenghono dasha, kakele keenghono defininiko loulunde edi ve li va shiiva notava ende mudo. Ovanhu ve li ngaha inava shiiva eenghono devaengeli, osheshi vo ove li va udifilwa kombada ndele inava dula okumona eudifo lomeni. Osheshi eudifo lomeni ihali ti ino, ino, ino ninga shonhumba ilo shongadi, ndele lo ohali uya neenghono dalo dokudimbwifa nokukelela kwaasho olutu tali li li lihole. Ohali teyaula keshe ehalo li li momunhu inali dja muKalunga. Naasho osho nee oilonga neenghono domhepo iyapuki. Omhepo iyapuki ngeenge tai uya momunhu ohai uya ndee tai teyaula oinhimbu yolutu nomunhu alishe noku mu kufa omahalo aeshe opambelela opo nee tai tameke okupangela nokuyandjela olutu alishe eenghono okufinda efininiko loulunde la etwa keendada nokomaudifo opanhu. Opo nee oto lihange u na eenghono okupangela keshe shimwe sha li hashi ku pangele, keshe tuu ehalo lii. Aishe oto lihange to i ningi puhe na nande elideulo lasha, osheshi haneenghono douluvi woye ile deshiivo loye to shi ningi, ndelenee okeenghono dOmhepo Iyapuki. Oshiyandjwa shOmhepo Iyapuki ngeenge tashi uya momunhu, ohashi uya she lixwapo nouwanawa washo aushe, ohole, ouyuki, eliyapulo neshiivo alishe lomuKalunga tali yandje omwenyo. Ovakriste eshi ve li moulunde, moulunde noulunde tau hapupala efiku nefiku, ove li inava yadifwa Omhepo Iyapuki natango. Inava longwa kOmhepo Iyapuki natango, ihava wilikwa kOmhepo Iyapuki, vo inave liyandja mepukululo lOmhepo Iyapuki. Ove li va dama keendada okulesha Eembibeli davo nokulambalala ovaudifi omanga ve li va efa po noinava shiiva eenghono defindano. Ou li tuu wa tililwa omhepo iyapuki yaKalunga nowe liyandja tuu kewiliko layo? Ou na tuu eenghono mwoove dokufinda oulunde? Ile ou li ashike to ende mefininiko loulunde, meendada nomokuuda muvakweni? Ove ou li umwe womwaava ve li moulunde? notave u hapupalifa mokati kOvakriste. Omwene Jesus ne ku yambeke.